Abanga. 1 and 2. Ka maŋ yi taŋma yaaro la, ka yaaro wum ma yɛla. Abanga. 1 and 2. N dali wula a paɣa maa baa. O zaŋ a dagɔri na ka pini bini ka ni yi. A pun naai lala tuma maa ka ka a ti zaya maa. Saa maa ni kuri maa ni paɣili pa di ku kuui. Abanga. 1 and 2. Abanga yili ŋɔ zuɣu ka ti boli a maa ti mini bola yili ŋɔ zuɣu ŋɔ maa Shee ka shee a ni yi yili ŋɔ. Ta o baɣani ko yili ŋɔ din nyɛla madini n ku Naawuni. Abanga. 1 and 2. N she ka ŋun du man she ka ŋun du yi ko yi du pa bana she je ko to yɛ ne she. Walla. N yɛn bɔhi ya yi ti yi min la yili ŋɔ yi yili la. Yɛma zɔmi ni maa n yabisa fiɛŋ. Abanga. 1 and 2. Abanga. Shee ka o shee la, zuŋɔ shee ka a shee. Na ka ŋun du. Ka fiɛŋ du. Naawuni na dari A barika. nyirigi na goma la. Naawuni na dari barika. O ni yɛli ni yuun shɛli gba ka o Dagbanni maa, lala yuuni maa, ti dɔɣi kpɛm maa daa kuli niŋ ka o nya puuni. Abanga. 1 and 2. Gɔrim dila wula. Na. Na. Shee nyama. Na. Na tukura. Na. Ti biya. Gom tuma ba kpɛma. Na. Na. A biya. Na gom biya ya gub tuma. Na. Doo bi ŋɔ ni ŋɔ daa nyɛli. Bi yɛli kaman ti la shili la nyɛli. Ayo ya ku yi kwa yi ma. Na. Eh ka yɛli ma di bɛ. Di kɔŋ bi ma. To na tukura. A ti ba kpɛma. A naŋgban biɛɣu yaa. Yiŋ bɛ wula. Yaa gom tuma tum yaa. Yaa bɛ wula. Ah na. Ka chɛ lamlam chandi yaa. Na alaafee beni. A naŋgban yaɣiya. Na di gbiya bee? Ka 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 yaɣa chana. Na na. Lan lan boy. Na. Ee ya naŋgban biɛɣu ya. Ya chɛ lan lam ya. Ka bo tuma tum ya. Na na. Ee. Na niŋ alibarika niŋ. Ka ti kpula bɛ wula. Na niŋ alibarika niŋ. A kuli ni puhi ba. Ti je sambani maa ni malibu, to ka bɛ je sambani maa ni kolibu. Oo m ba kpɛma, ŋun ma ni kpaŋ maŋ ku nyɛli kiri naŋgban biɛɣu mi ka. Di ya ŋɔ yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Dama di yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ ti shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Di ya ŋɔ yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Dama di yɛla ŋɔ maa din ti paai ti Dɔhi a dɔhi na ya man man na m-paɣ o. Yaa bi chaɣ dɔhi na ka n yɛn puhi wuntaŋ ni bia ti kpe. To n yɛn puhila dasiba ka ka a mali ma gab. Waalaikum salam. Alhaji Abba Karako. Ta kuna ya. To. Di ya ŋɔ yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Dama di yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ ti shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Di ya ŋɔ yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni. Karako. Dama di yɛla ŋɔ maa din ti paai ti shɛm ŋɔ ti shɛba Alhaji Danda. Ah, marhabu. Na. Karako. Ne te zo zo. Ma te gira yo. To gom jani. To. O ba. Yan bɛ wula. Na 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 na. To Alhaji Danda. Alaafee ka n kpɛna maa. To. Niŋ ma nyaɣasim pam. To. Ni di ka ti paagi ka a gba be kpɛ ŋɔ maa. Mani ba to. Ka chɛ diri yaa ku mali ŋɔ tɛha n-ti kana ka a kpuɣi napɔŋ na yaa O ya kpe kpe fɔŋ ni yo. Na na bi kpe. O di yimi. O wandi yima. Ti mi zaa hali n-nyɛ yili ŋɔ yira n dabba maa. O ku tooi kani lala n kan gba zaa kani. To di nyam ni di guui to o kpɛri na n-ku ba di zuɣu a ni kpɛna ŋɔ man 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 gba n ku yɛn yili. Ʒini ma. Laabi o. Ye m ba kpandaai doo ka n di bɔra. Ka ti ka ka a gba beni maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Oho laabi o. To to to. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa shɛli n niŋda di bɔbi ma pam ka nyɔɣu ni doro hali m bi tooi dihiri yuŋ di zuɣu. Wa. N yɛrila m ba kpandaai doo din yi niŋ ka o yina chana ka bɛ puhiri o maa di tu ni o niŋ zaɣisim ni puhiri shɛŋa bɛ ni puhiri o maa. La. Di shɛŋa beni bɛ bi puhiri o bɛ yi ku yɛn damdimi ka tu o zaaha m-bari mɔri chɛ o ka o mi bi mi ka saɣira. Bɛ bi puhiri o. Bɛ turi o mi ka yɛn ni bɛ puhiri o mi ka o mi bi mi ka saɣira. Wa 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 wa. Amaa ka o yaa kuli n-daŋ yi bi yaai sɔŋ maa yɛtɔɣa bala. Ayi! Lala yɛtɔɣa ŋɔ maa di bɔbi ma pam. Ɛhɛn, ban mi gba niŋdi lala maa, n yɛli ba mi hali n yɛli ba ti je domin Naawuni dahima m-bɔŋɔ maa. Di bi tu ni Naawuni dahim maa kpe Ka yi birim ka a zaŋ o ni zuɣu ka mali ɛhɛn, tura ka o bi mi ka ka zaŋ o ka tura. saɣira. Ni ti kura lan nyɛ ma. Ɛɛn. Pa ti kura lan nyɛ ma. A wumda. To ŋɔ ni ŋɔ maa mi zaaha. To ŋɔ maa a nyɛ bɛ. To. A wumda ka ba n kpɛna ka dɔhiri ŋɔ maa zuɣu a na n a ku gabiti n gabiti hali a n kpɛna a nyɛ ka n pɔha n ku maala n maŋ ka a dɔhi ti naa zaaha ka naa n pɔha naa n yiri ka bi dee bi taɣara zaa pa bi zaa n puhira shɛba yi kuli damdi ka daa turi ŋɔ maa na ka nyin ku saɣara a bi wum o yɛli shɛŋa ka ka bin saɣara di tu na a zali a maŋa a ni nyɛ ninvuɣu so hoo. Eh, kpana yo. Bana zuɣu ka bɛ booni ma karakoo maa, man je ʒiri m biɛhigu puuni. Man bi ŋmari ʒiri, n je ʒiri m biɛhigu puuni. Banim le n le puhi la. N ŋɔya m ba kpandaai doo. A ni yi asiba ŋɔ ka kanna, dɔhi n-naa paɣa dama o bi nya a pɔha. Wa puhi ma. To n damdi maa n bɔri ni a baŋ ni kama o di bi puhira o ku tu a mi zaa n bari mɔri chɛ a. Dama n tuma. Man di jɛma. A nya dɔya naaya Naawuni ni bo ka gari ti bɔhi dam. Man di jɛma ni n yina nimaani nti yɛl o. Di zuɣu kaman ka ni nti yɛli ya, a yi lan yi, zaŋ a maŋ zali ni a bi wumda. Bɛ ku puh a, ka a maag a ni, a ni wum ka a saɣi, a ni bi wum ka a bi saɣi. Di nyɛ shɛm yaa, fashion taŋ yɛli a gbaai bɛ o. N shintɔŋ n-nyɛ li. Ehe, di tumi ni a saɣi ti yaa, so yi zani ni o puha, di kpira la nya ka a kuli maag a maŋ ka tara ka o ni yɛli maa n-wum li zaa. O ni tuami ka a wum, o yi puhami ka a saɣi. Di zuɣu di tu ni a niŋ hankali niŋ a biɛhigu Di zuɣu m ba kpandaai doo yi labi yiŋ polo man ni ku kana shɛli. Naawuni n sabila yaa. Dama pala ŋun yɛn niŋ albarka. Ka yɛtɔɣa yoli n ku bo. O yi daa doli na de biɛri yoli maa ka o bɔri ni o deei maa bee o. Di tum ni a zaŋ tikpira la nya a baŋ a bee o. Ka tikpira la nya ba m paai tikpira la na. A ni dɔhi bini maa zuɣu bee a ni kpɛna a nya ka m puhira man kuli ʒila baalim ka a niŋ li naagi. A dɔhi ti na ka ti naan pili fiila, dama m mi ni a naan ka yi yɛn pɔhimi dasiba, ka a yɛli ma yaa ni goli maa ni bi yi zuŋɔ maa, n san yi biɛɣu ni laa gabi ni ka a di yaa yɛn gabi ma. N zuɣu ka m maai ma o ni yɛla shɛm ŋɔ maa, di pa shintɔɣu ni, di mi pala yɛtɔɣ shɛli. Naawuni yi zaŋ a zali shɛli saɣimi ni dini n-nyɛ a. Iin, a bi niŋdi fɔnbili ni bɛ ni nyɛ wumdimi, n ka bi wumda. Damuya, damu ni chaŋ ti liri o. N liri o la o? N niŋ suɣulo. Wula turi ka o tuma? N taali nyɛ dini? Aisha zu. Chani ŋɔ maa, n taali nyɛ dini? Aisha, Aisha zu bɛ dini? Yaa yim na n goog a yida ŋɔ yaa. Din ka niŋ. Nawula bɔn kana. Ee, wo no n chaŋ n liri de do a naa paɣa dam, o tuho la soli ka. Garisa n kpe. N ku kanna. No n chaŋ n liri o. N ku kanna. N ti to a soli ka a damdi tiŋa ka di nyɛla a tuma mi. Dama tuma m-bala. Kpandaa doo ka a chani o liri. Yin ti ti fiɛbi o la dɔɣi ŋɔ. Di chaŋ ti fiɛbi ka a Naawuni Nyɛma shiri n pa. ŋɔya n di chaŋ n to ha ha chaŋ gba yaa nyɛ n yɛli ma o yi daŋ n ka o kpahi o zuɣu ni n yɛli ŋun ka shee zabili zabili. N ŋɔya Ka di kpandaa doo pahi n suɣulo nyin di chaŋ ka a Naawuni shiri. To ku yɛli O la ti pira la ka zu o nyaaŋa. To O yi dana, o yi dana dɔhi la. Ma ŋun ka bɛ daa zaŋ ti yɛn saanarigu mɔɣili maa ti ka o gula, din ka o daa niŋ, ka bɛ ka o daa dɔni maa gɔnda, ka ti turi ba taali bɔɣa num. Din nyɛ shɛm yaa. Mama, abu gakpe ta niŋ bindirigu maa gbaai o mali o yaa chɛ n taakiri o niriba ha ma ŋun mali o yaa ya yɔri chaŋ ka o zaɣisi. Ka yi ti yɛri lala. A dɔɣi kpɛm bala maa. Dandawa di yɛli ma. Ka so ti tu o. Dandawa di yɛli ma. A mini afa gba bi mali. N yɛrila afa karako. A bi kanna ti yɛr o. N ŋɔ maa tuɣiligu m-bala maa. Pa pa tuɣili o yɛl o nyaa ni o zali o maŋa. Silimiinsi yɛya ni kaari kootu kɔri di saasi. A ba lala kaari kootu kɔri di saasi maa nyɛbu yaa ni a zali a maŋa Naawuni ni zali shɛli. A bi wumda mi bɔhi nyin maŋa maŋa yaa. Bɛ daa booni li Alahaji Dandawa a chaŋ la Maka. A chaŋ la Maka. A bi chaŋ Maka. O booni Alahaji Dandawa ka a saɣira. Yesu ti nya so o tam nyin chaŋ mi kpanda yi ma gba bi chaŋ. Ayo ka ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. Ni kurugu kurugu ni bɛ tiŋ ni ka ti kurugu ka ka nam ka bi booni di n ba zaɣa ka zaŋ na shɛli ka bi yɛn nyaŋ guli di golibu ka bi zaŋ alahichi maa goli m ba so bi chaŋ. Ayo a yɛli shɛm maa yɛtɔɣa n bala. Na ni lɔta paɣa. Zoma zoma ja ja ni chaŋ ti. Ai yi chaŋ o. Ni chaŋ ni chaŋ ni chaŋ ni chaŋ. Jɛnɛ ko chaŋ ma ma ŋun miri o yaa ma ka shɛli din ni zali zali. Sani ka tuma. Gbanda do nyima a yɔɣima chɛli o. To a chaŋ man pili yɛla dɔɣi na ni yɛli mo a yɛn no ka bukata de o rashi mi guli de mɔɣili ka mali bihi gɔndi maa a chaŋ ni yɛli mo nimaani a mi o a chaŋ ni yɛli mo. Din ti paati shɛm ŋɔ maa shɛba ni kuli la nyɔŋ ni Tamale yɛla ŋɔ maa din ti paati shɛm ŋɔ ti shɛba ni kuli la nyɔŋ ni Amaa man ni paagi waale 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 waale. Yili ŋɔ nim maa ba. Amma ba ni. O be duu. M ma bi bɔra. M ma. Ti kpirili ŋɔ la a bɔri yili. Oi! Bɛ maa kuli kanna ka nya o la kpiha ka n kuli gbaagi o tubu ti kpirilim lana gonima ka n kuli tum kpɛhim o zaa a wundama nyisi ka o kuli bi paai shɛli ka lan zaŋ dɔɣu nyɛ kuikuui bala na bɔɣa ka a na ti kpuɣi ti kpirilim lana bɔ a bɔri yili ŋɔ. A kpihiya ti kpirila na gom. Zaba a zaba o ʒiya ka a nya o gabi ma. O bi wumda m ma. Ya ŋun ni kuli ʒi shɛm maa ka o ʒiya o ʒiɛla yɛli mini naanzuu ka ʒiya maa ya yiŋ bɛ wula. Man nyɛ ti kura dada. Man nyɛ naanzuu mini yɛli n bi wum. N nyɛ la samba ŋɔni. Yɛ n nyɛ la samba ŋɔni. Ti kura la ŋɔ yaa paɣa kam. Paasa. Naawuni tiri niriba tiba nyin tiba n-kuri ka lan gasi gasi. Naawuni na mali naba. O wum ninvuɣ bia yɛtɔɣa yaa paasa hali Naawuni ni na ku nama ninvuɣ di tikpiralana ŋɔ maa ka a yɛli waɣa gba dama tikpiralan waɣinli ŋun na su ni tikpiralan jia nam puu ku doya dama m bi wumdi maa. Man nyɛ tikpiralana. Yɛ man nyɛ tikpiralana n tiba n galisi. A paɣa maa ko m-pili ka n zaŋ kana maa. N kanimi na tuhi a paɣa soli ka o damdi tiŋa n tuma zaa ka m ba mi ka zaŋ saɣi m bi wum ka zaŋ saɣi bɛ kama ti yɛli ma. Yɛlina mani domi m paɣa maa ŋuna o ku saɣi tuwa. O nyɛ wubisi pam hali niriba kpɛma gba ni deei o nyɛ wubisibu gari domi ŋun daa zooi bi yaa paɣasari di zuɣu n bi tɛhi ni o ni saɣi tuwa. Nyin dɔna a ni yiɣisina ŋɔ tuun bɔ ka a lee kuli tum bee tuun din ka a lee kuli yu din ka a lee kuli zali ya ŋɔ? A ka bukaata bɛ daa zaŋ a ka a ti gulila mɔɣili bukaata di ka daa Paɣaba ayi kana kom toobu ka di nyɛ o konko ka o tooi kom maa a ni ʒi o mi luhi n viɛri o bɛ ka laa to zuɣu ni kana maa yaa n yɛn bula paɣa maa zaaha mani n yɛn bu o mi yɛn yɛn bu o mi Yɛn buri maa zaŋ bula maa domi man suo ka o bɛ yili ŋɔ maa suŋ tayi bɔ an tumo ko o o di saha ye amaa dilan yɛli lala ka yɛli dini ni yɛli ni yɛli ye ni yɛli kana wenya to zaŋ ŋɔ maa chaŋ man ka ŋmɛ nyini nyini hali a bi faai gba yɛn ŋmɛ a mi ŋɔ bana man ka ŋmɛ n ŋmɛ a ye n ŋmɛ a zuɣu n ŋmɛ a piɛɣu ni n ŋmɛ a zali zuɣu ni dim bɛ ka kuli chaba boya boya daga chaba ayi boya chaba Gana chelo di palla ai wo chaba ma di daga di sa ti niŋ n wa n sɔŋ yi ŋɔ bi chi ŋɔ chaba ama ni mi la bali maa n nyɛ ninkurigu ka ŋmɛ ai chaba ʒili ka ŋmara yɔɔ bihi ŋmɛrila ninkura ka ku viɛli binshɛɣu bi niŋ ba chaba a kuli nima nima bua ni bɔri shɛm yaa nyin damo ala zaŋa ni pɔŋ nɔna nyaŋa a wumya ala yi chira ŋɔ nyɛ bo o eh a mi mi ka pa tila kpɛna na yɛn puhiri so n yiŋ maa ni e nyin dɔna n yɛla gba dɔna a yɛn dina a yi chira chira a na pɔŋ ŋmaya n yiŋa a wumya yi mi di tila tim yi bia ŋɔ ni o kpɛna ti da sala goma wa zaŋ niŋ shitɔŋ n zaŋ niŋ shintɔŋ zaŋ niŋ shintɔŋ ya zaŋ niŋ shintɔŋ ninkurigu ka ŋmɛ goma man bi yɛn yina a yiŋa hali jiŋ shɛli na pura mina kula n laɣim pu jiŋ hali bala ni ka so kpi ka a bɛ kum maa sani ku kana ni bala ka bi maa zuɣu chaŋ ti kpɛ cheechi bala ka man do a na ka bi maa zuɣu chaŋ ti kpɛ cheechi a ku kpɛ cheechi a mini o kuli sanla safu yini a mini o yi nyɛma a ti kuli bɛ jiŋ ni ka o kpɛna n ti zani a safu shɛli a zaya maa a ni na bi mi ni ŋuni m-bala ka ti baŋ to nyin puhimi o jiŋ tabira Mama bi mini o tiba ŋɔ yoomi ka o ka ti ʒiya ŋɔ. M ma ma yɛli ma ni o bi wumda ka m ba ni tu o turi shɛli maa zaa ha ka o wumda. Jama naŋgban wɔɣinli bɛ ka deei paɣ laɣiri noli. O ni kana ka a o ni kana maa a baŋ ni o wum bee o bi wum. San Prajim. Ha ja. Binshɛɣu din na ʒi niŋ niŋ ŋɔ maa. Baawula, wa ka tari kpɛma. Wula. Ai. Dɔna a yi a gɔri maa la. N chaŋ kpɛrina maa ka tahiri. Ka n chaŋ maa di bɛ wula. O ku kpɛrina ka tahira. Wula. Ka n na daa ta paɣa bɛ bɛ a ni dɔ ta a a chaŋ maa ka di Eh, ta eh, wula. eh. Mba. Mba. Eh, Shetu. Dɔna. Eh, ma yi bɛ na. Eh, yili ŋɔ zaa ka n bɔri ni n zaŋ n yɛli maa. A ya n chaŋ dɔna naa yiŋ maa ye ye wula wula ka di. N ni chaŋ maa. San Prajim. Ni chaŋ maa. Di damiya. Wai. N lib dɔna tapaɣa. Ka lib o paɣa maa gba tapaɣa. Wai. Di zuɣu ni bɔri shɛm dɔna yiŋa. N bilahi niŋ so yɛda ni o zaŋ o napɔŋ do yili maa ni. Yi wumya. Kada n bɛ bila bɔri ni bi so zaŋ bi napɔŋ no na yili ŋɔ. Hali bia maa yi daa kana yi ŋɔ ni o ti ti sala n karim yo. Dɔna yiŋ nima. Dugutum. N ku tumbu la. N ŋɔya a bin dɔna naa nim yi zab pa pa ti mini o zabi. Pa nyɛ mi su yili ŋɔ ka yɛn yɛli ni sokam zaa ha nyɛ mini o ni zabi maa sokam zaa ha zabi ma. Di do a ŋma shiri. Man su yili ŋɔ. Pa nyɛ su yili ŋɔ. Man su yili ŋɔ. N ŋɔya ka ka ŋma shiri. A ŋmari shiri. Pa nyɛ nyɛ yili ŋɔ landlord ti zaa ba yi ŋɔ. Pa pa nyɛ su yili ŋɔ ti zaa ha ba yi ŋɔ. Ma mi n nyɛ ni nyini. N kpaba la n yaangu ŋɔ zuɣu. Wai wai Aw bɛ bɛ o. Maa ma wuma. Ne to Maa ma wuma. Wai a ŋma shiri. Ayi ko bɔri so yili ŋɔ ne to karo yili ŋɔ. Wai wai jama. N ŋɔya ti zaa ha ba yi ŋɔ. A ti ma pa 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 ka kpɛ ma. Pa nyɛ su yili ŋɔ ti zaa ha ba yi ŋɔ. Ti zaa ba yi ŋɔ. Ti zaa ba yi ŋɔ. To ti nya. Ka ka ti nya. Ye ti nya. Ka ka ti nya. Ŋun yɛli ka a yɛli maa. Man jaa yɛli shɛm maa. A ya jaa wula. Man dalala ŋuni nyɛ dɔɣiri kpɛm ni nyini. Beiraza inyura chentali Nitumshenyenkpomi sotiye Chelentali yura mnang sorry I'm sorry I am sorry I legendary, old school, man, new school. Hey. Sani Abu Sadiq, Dak Bong, the Wapa Bong. Aye, web on the beach. Oh, Yura omosa ka Jesu nang ma Yaini fila ka da sunsuni Wayo yura ngbana tinga Ni tumatali nyin chelpang mana wonzo Ni nambe kama babeni Nyenye yura haikani mangbakani Ninyansuni kwele Ninyayeleka Nye tumatale nyenchele pangmana wonzo Yeah, I'm a Yurman, so you are. There's a company, la bodyguard, and Gua. And Palarka ole ma bembua. Masoya na kike garua. Ay, kuyu mani. An yuma an bɔ shɛli kam ni yɛli mali ka niŋli n niŋli n niŋ pali ni tum tali ka yɛn timsa daa ni kan gbani ay wani ne mili tun yuri ŋɔ di che ka di puli wani ne mili di mi ma yu pam zuŋɔ che ka fili ay Cheka fili fili. El Chapo Lord, ay, kill it, kill it. Mina yulum cheka, ni yina fili fili. Kaso kamba, kangbala adibo pili pili, pili pili. Ay, ya cheka fili fili. El Chapo Lord, ay, kill it, kill it. Mina yulum cheka, ni yina fili fili. Kaso kamba, kangbala adibo pili pili, pili pili. Yeah, kabeleve. The boy, boy, straight. It's web on the beat. Yura zinlimi nyina bɛ zabiri ka tɔɣisira a yi bɔra chɛbisi gbaala n-kani yuŋ yi paagi n ko n-dooya ka nintam pali nina hali ti maagi n-du fiɛli nina m-be ka mi gba be ni ni nyɛ yura a yi kani man gba kani ni nyɛ n suhu ni goli ni nyɛ yɛlli kam ni nyɛ tuma taali nyin chɛli paŋ ma Naawuni zuɣu. Eh, garma. Na, yang nim be wula. Na. N ba n-tim ma. A ba piri ni mi zaa yiya, n kom beni. Laafee. O yɛli ni zaŋ guli ŋɔ na ti tim n ba piri nima ni ka yɛli ni so pɔli n-deei suhu ŋɔ. O yɛli ni zaŋ guli ŋɔ na ti tim n ba piri nima. Din ŋɔ a chaɣ n-deei bɛ kuna ni zaŋ ti ba. Kom, n ŋuna zuɣu suŋ. Doo ni suhu soli. M maa yiya maa n gba yimi n ku labimina ka maya ma zaŋ ti ma ni dee n biabila diri kuko na o dabali maa ni bi sa kana bo ni o zuɣu ni bi sa zaŋ ti n tiɛha di di guli ni ka o zaŋ ti ma maa ka yi yɛn zaŋ na ka a yuli ka ti nya. Naawuni niŋ abarika niŋ. Naawuni ni ʒili ba. Ami. Naawuni ni ʒili ba. Wai hu wai ba nu yim maa. Do a zuɣu ka a yi do dɔɣi bipuɣimbila ka so ti bo ma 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 de. Di wum paɣa n bala. Ehe wum paɣa n lahi paɣa ŋɔ. Lala nyɛli. Ni liɣiri bɛ di ni. Guli maa bin pina ayi n bala. Deemi deemi ŋɔ. Guli maa dibala nyɛli. Diɛn ka n wahi. Dibayi. Diɛn ka n wahi. Diɛn din bɔŋɔ. Deema. Kpana do de lema yɛla ŋɔ maa de. Diɛn ka n wahi yaa diɛn ka n wahi. Man pun larigi la du lihi ka ma kpami kɔbisi yɔbu bɛ di puuni maa. Deema. Ka ti yiri kpalim kɔgu ni a ti maa. Deema deema. Diɛn ka n wahi. Kɔbisi yɔbu nyɛ. Kɔbisi yɔbu n bala. Pihinu bɔŋɔ. Kɔbisi bɛ pihinu. Kɔbisi nu bɔŋɔ. Ka kɔbisi yɔbu yɛn pirigi dibayi din malila yɛltɔɣa gbala. Mari bi ʒɛmi ni pirigi maa. N ŋɔya de de. N ni bɔri ni n bɔhi shɛli ka man su yili ŋɔ. Miri ka a yaa ku zaŋli chaŋ la ti bɛ yili ŋɔ yaa a bahirila a paɣa maa n ku niŋ duɣuli ka dira ka n bahiri n paɣa maa n ku niŋ duɣuli ka ti dira di zuɣu bɛ ti bɔ ŋɔ maa ka zaŋ ka di nyɛ kɔbisi yɔbu di nyɛla kɔbisi tata ka zaŋ kpalim kɔbisi yɔbu n yihi kpalim kɔbisi maa ni niŋ ba. Gandawa. Ŋmam chenji ka di dee. Gandawa. Yi daŋ ku dihiri ka bi taai binshɛɣu din ka yɛn niŋ. Nyin daa dɔɣi bia maa? Bia do so ŋun bo maa nyin daa guni o. A ka so n-daa bɔhi ma lala. Ka di zuɣu ka a yɛn yɛn ni dee nyin. Yaa ka so n-daa bɔhi ma lala. A ka so n-daa bɔhi ma lala. N ku deei kpalim kɔbu maa. A ku deei kpalim kɔbu a ku deei ka a che. N wa a bia ka bɛ bo maa. Ti zaa ha dɔɣiri kpɛm bia m-bala maa. Ka nyin nyɛ yili ŋɔ yili a noo bin kana yaa maŋ ka bi zaŋ li zaŋ ti m paɣa ka bi zaŋ ti. M ba kpɛma maa ka chɛ yili maa niŋ n nuu ni. Wo wo bi zaŋ li niŋ a nuu ni gbandi ni ka di sabi doya. O kpɛma ka chɛ li niŋ ti nuu ni bɛ yaa ku chaŋ soli ŋɔ m ba ŋun Ka wula ŋmɛmi yɛ ka kpee dɔɣi ti m bala ka ka di kpi. yi ku bɛ dundɔŋ di ti ku nyɛla heehe wula yɛ kpee. Bi zaŋla liɣiri na ti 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 pirigi ka a yi gbala ka o zaŋ ti ba ka liɣiri maa mi nyɛ kɔbisi yɔbu. Bɔri ka ti zaa bahiri mɔri ka liɣiri nuna ka ti ku tooi pirigi. Ka liɣiri nuna yɛtɔɣa bɛ zaŋla dee ti dapala n-ti doo. Ku ka o naai dapala maa ka bɛ zaŋ ti doo ka ka yɛli ni ti sa kana di zuɣu bɛ niŋ zali ti amaa ti dini ni nyɛ shɛm kɔbisi yɔbu yɔbu ka ka yiri Bɛ ni zaŋ kɔbisi yɔbu maa ni guli pia ni ayi. Ka a zaŋ guli Ka n yi guli dibayi to. Guli maa na ka n lɛbi bahi ni ku nyi shɛli n duhirimi bahi. Ka zaŋ di kpaŋ pia puhi o di zuɣu, ka ŋun di pun nyɛ bia. Ŋun ŋun mia. Dama di ŋun mia. N ŋmaya, ti ni be yili ŋɔ yili ŋɔ yaa, so mini kpi ka a chaŋ ka di pali man chana. Man mi ka man timda. Ka man mi chaŋ ka bi pɔŋ a nu ti ma. N ŋmaya, a yɛtɔɣa ŋɔ maa, man bi baŋdi soli. A dɔɣi kpɛm m-bala, tam kam ni yeyeyeyeye n ŋɔ maa di bi viɛla. Lala maa ni tuhi o ka naɣ deei so. A ku nyɛ doo kuli ti ʒi n-zabira ka o yuli Shɛtu. A shɛtu yina nti bi puhi o yidan zuɣu. A tiba kuli mɔhi ka jɛŋ tiba. Ka a yi kuli yina a pahirila bɛ zuɣu. Ka zaŋ kpaŋ kpaŋ zaŋ tiri ba. Kpaŋ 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 ka o bɔri yɛda. Kpaŋ ka o bɔri yɛda. Zaŋ tɛ dula wa. Zaŋ tɛ zaŋ tɛ. N ku n ku n ku tɛ. Zaŋ tɛ. A zaŋ tɛ ya. Ni ka zaŋ to. Zaŋ tɛ zaŋ tɛ. A dɔɣiri kpɛma maa ka a bu maa kuma wuhi shɛli ŋɔ maa. O bu o dɔɣiri kpɛma a kuli nya nuu ŋmɛma maa a dɔɣiri kpɛma maa ka a bu maa ka a na bi ti ma yuli maa. Zaŋ tɛ Zaŋ tɛ Zaŋ tɛ Zaŋ ma tɛ Nugula nugula a tɛ ka le a tɛ ka niŋ ba ya yi waya Ni da bɔ ti jɛni maa ka zaŋ na. Wula zuɣu ka bi nya Ka bi nyima la wula. Ka mi ba la mɔri. Man su yini ŋɔ. Ka yi su yini ŋɔ ti zaa ba yin ŋɔ. O bua. Ti zaa ba yin ŋɔ. O kuli nya. Ya zaŋ a nyina a zaŋ liɣiri maa kpɛ to a nya. Ti zaa ba yin. A kuli nya ni shɛli ŋmɛma maa a dɔɣiri kpɛma maa ka a bu maa. A shɛ to. Ma jaan jɛ shɛm maa. Ka yi chaŋ o zaŋ ti. Kayabu Mukoto. I get the money like Alaji. I love you, Selena. If for the do like Lodina. The mama. I get the money like Alaji. I love you, Selena. If for the do like Kaduna. Amisa Mazakulia. Them busy your body, Asian girl. Them shake your body, London girl. Them busy your body, Nigerian girl. Them shake your body. Baby girl, you are the love. Oh. Anytime I lonely to see you. Yes, chachang bani ukakam. Piɛrili piɛrili piɛrili. Ai. Piɛrili gafara. Piɛrili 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 piɛrili. Maggie, wind up your body. Oh, abba abba. Karbiya wala. Piɛrili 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 piɛrili. Abi hra. Ai to alhamdulillah. Piɛrili ŋun yaa ku malila duu zaa. Ka ku jɛba ka yɛn kpuɣi paɣa paɣa polo yidana. Na sɔhi maa ka mini Razak sa chani shɛli polo ka o yɛri ma bin kuli saa paɣa na lala yuŋ maa ni o shɛm mali to di bi niŋ bo zuɣu ka biɛɣu ŋɔ lan ne asibaasi ŋɔ ka ku lan ʒi ma n zuɣu ni ti kana yonyoma mali to di bi niŋ bo zuɣu nyɛvili ni alaafee din lee bi ku biɛɣu ŋɔ ŋuna o paati yuŋ ŋɔ nyɛla ŋun ni kpuɣi napɔŋ kana ti pɔhim a mini a paɣa polo maa nyɛ di alaafee madalla madalla Ti ko mali alaafee. Allahu akbar madalla piɛrili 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 Di nyɛ shɛli kam zaa. Ko ko bɛ amiliya bɛ Amiliya m-bɔŋɔ. Na o ba kɔkɔ. Ka sahi. A ba Di nyɛ shɛli kam. Ka chaɣa n puhi bee wula. Baby, how you whining your waist oh? Make me want to follow you go. Adiano. Piɛrili. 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 Piɛrili ka wula jɛrili m-bala. Bo jɛrili m-bala. Piɛrili, maa mini a bi zabira. Ka a yɛn pɔhi a tami ka o damdi tiŋ pɔhi bee nyin haagiro lala. Bo jɛrili m-bala. Lala ka yi tamali nima yi niŋ lala jɛrili jɛrili maa man bi deeri lala bini. Yi chaŋ amiliya nim ni yi gbaarila amiliya maa n-ŋmahiri salifi nima. Hali ti chaŋ suna nim ni ka yi gbaari paɣa dɔɣi so maa n-ŋmiriti ba. Hali so yi yi Maka kuna aʒiya nima yi gbahiri ba n-ŋmiriti ba lala so lala maa di bi niŋ. Hali musulinsi daadiini di bi saɣi ti li. N na mi ku ʒiya afa ni ni ka o yɛli ni hali ti yi kpe yɛlo yɛlo ka paɣa ʒiya a nudirigu bee a nuzaa ka a ŋmara ka a nuhi shihiri o biɛha lala bini maa zaa di bi viɛla. Ka n di n mini o kuli ʒiya la n ninni m-bala maa ka a dii kana nti gbaai o na a haag o ka vi bi mala. Kpɛrili maa bɛn nyɛla m bini. Ka ka ŋɔ maa ka kpɛrili. Kpɛrili No kpɛma. Kpɛrili darigu A tuna a bo paɣa bee niŋ yɛm o. A ni nyɛ dakoli maa di ni chɛ ka a jɛrigi shɛm maa kpɛma yima kpɛm yima. Nyam jɛrili wuntaŋ zaa yaɣa ni a pun be ka ti kanna yuŋ ŋɔ. Bɛ pun yɛn ni dakoli ŋun ku kala hankali. A nyam jɛrili wula ka yɛn ʒiya ka a dii gbaagi m paɣa n-haagiri o ninni? Wula? A. Kayabu Mukoto. I get the money like Alaji. I love you, Selena. If for the do like Lodina. The mama. I get the money like. Oh, shit! Fo na ka binshɛɣu dimli m-bala o. Dimli m-pa doli ŋɔ maa. Ɛhɛn, bɛ ni daa yɛn ni kaman yaa ni bɔra maa di ku nani ka di ti nani maa. N ŋɔ m-piri so n-kpahiri ma. Wai, Piɛrili ka a piri so mani. Razak. Piɛrili, maa mi ni a gba ni niŋ shɛm maa bi mali. Afa ni n-yɛli ni a yɛn kpe duu, yi niŋmi salaam alaikum. O yɛli wa alaikum salaam, kpɛm na ka a naan kpɛna, nyin kpahibu ni a kpɛbu. Piɛrili maa, mi mira ni be shɛm ŋɔ maa. No, a bi mali, zuŋɔ a bi chɛ ka di niŋ ma nyaɣisim. Piɛrili. Nyin kpahibu ni a kpɛbu. Na, chɛli abba, ma zuɣu suŋ ka siya na. Na, na, na. N na zuŋɔ a bi chɛ ka n ka n ka n ka n. Na, chɛ chɛŋ gili maa. Amiliya, a ni wula. Na, piɛrili. Wa, na mi yute, n nyɛ paɣa. Ni kanna maa dee zaɣ miɛŋ shee maa ma bi ku block ŋɔ ka block kaman kpaŋ ŋɔ ka bi lahi block di bɛ niŋla overhead. Amaa NPP ni ŋɔ maa Bi mi niŋla di viɛla. Layo. Bi niŋla di viɛla. Maa gba zaɣ zaɣ viɛlli n nyɛli. A ka de n zɔni maa NDC nim maa bi election maa wula ka a wumdi lahabali dama di bi gbaari hankali viɛnyɛliŋga. Bi niŋli naagi bi vooti naagi. Lala Ni Murtala n di. O Murtala. Ɛɛ Murtala n di. O zɔba wei o pun kɔŋdi o maŋ wei ka de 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 ma bi maa dini maa NPP nima ni bi gba yɛn niŋla vooti vooti maa wei ka yaa nyɛli wei ka di yɛn chaŋ. Piɛrili zom Naawuni ka politician nyɛmi ka politician nyɛmi a zaŋ ma kpɛri yɛltɔɣa shɛŋa ni maa n jɛli Kpɛɣu ti yiri yɛla ni ka taɣi fiila n jɛviri n jɛviri ka politician nyɛmi. Yimdi yɛla ni din kuli nyɛ zuɣusuŋ di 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 pala tara dama zuɣusuŋ ŋuna maa mi ba o Dagbani film shɛli gba yaa yina yaa pumpɔŋ Dagbani actors maa bi niŋ nimmohi ba Dagbani zuɣu pam ni di yuli abila kɔɣu movie maa chɛ jɛma oi ka bɛ yaa ku nyɛli nyoo movie maa ŋuna shee yuli di tɛ diɛma. Bɛ yɛli di yɛla bɛ yɛli ni di viɛli pam. A wumdi yɛltɔɣa bee? N wumdi yɛltɔɣa bɛ yɛli ni bɛ ŋmaai li ka di viɛli pam. N gba na bɔrila di shee ni n yuli li. Kom Naawuni. Naawuni zuɣu n na bɔrila di shee ni n yuli li. Piɛrili. Bɛ yɛli ni di viɛli pam. A yuli li ma. Nabi a yuli li ma. Lala. Anya. Di waana n-ti. Piɛrili. Tira. Piɛrili. 5 and 6. Di 7 and 8 m-bɔŋɔ. Piɛrili. 9 10. Piɛrili. Ka yɛn dɔɣi bihi. N tɔma di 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 mi di mi di di za di zuɣu di mi ku tooi yuli li gba. Kpɛri ka neei bo zuɣu. Ka din bala bɛ yɛn 11 and 12 maa ŋɔ din na bi yina zuɣu ka ti naan di yuli di zaa zuɣu. Kpɛri ni mani ŋɔ nyin ka ya ŋɔ. Ni ŋɔ nyin ka ya ŋɔ. Di na bi yina bee? Di yina. Di ni bɛni ŋɔ ti naan tooi ku pirigi. Ya di yina yee di yina. Di na bi yina. Kpɛrili. Amaa m bɔhirila di yɛltɔɣa ni bɛ na ŋmaari li mi. Bɔhirila ti la ya di yina. N ŋɔya di na bi ŋmaai li. Ai to to dini n-chɛ ka ti ku tooi yuli li maa ka chɛ zuŋɔ ti naan yuli di zaa. Kpɛrili. Aba, kpɛrili m-bɔŋɔ. Kai! Ai! Maa mi ti ŋuna filim mi ti yina ka ti bi doli li chaŋ katiŋa. Di zaa ka filim nyaɣisili n-nyɛ li. Oi! Ka nyin di chani ka vari di saha. Ba chɛrili maa mi ti ni doli ti yi doli filim ti dolila di yɛli kam. Tɔri mi mini di zaa yoli ti ku yuli li. Wula a dɛk maa saɣim mi? N dɛk maa bi saɣim, di daalaafee gam. A ka hankali puuni a jɛrigiya pam. A bi baŋ na m mini a zɔri maa din wali. Ɛhɛn. Di bi tu ni n zo baɣa yuli vi ka di bi tu ni n zo koligu vi ka baɣa yuli gbaai ma. Ɛhɛn. N ŋmaya yima kulima. Kpɛrili ka di nyɛ bɔ zuɣu? A ka hankali m puuni a jɛrigiya pam. Ɛhɛn nyin ni ka paɣa maa a bi mi ni by this time di bi tu ni a kpɛri paɣa lan sani. Hali kool gba di bi tu ni saha chaŋ paai kamani din chaŋ shɛm ŋɔ ka a kooli paɣa lana ka nyin tooi ti nya yiko n-kpɛra n sani. A ni ka hankali bɛ puhi ni dakoli ŋuna jɛrigu jɛri maŋli ka nyin ku yaai yiŋa a sɔŋ maa yaɣiri bɛ yaɣiri bɛ. A chaŋ yiɣisi kulima deema kulima a ka yɛm m pɔna a yi bi bo paɣa ku niŋ hankali o. A bi bo paɣa n-kpalim jɛrilim maa ni. Aba hali so yi ku bi yɛra gba nyin zaɣ kuri ŋɔ di bi tu ni by distance a kpɛri na paɣa lan sani. A chɛ maa kɔbiya pam. A mi ni saha ŋɔ mini m paɣa ni tooi mali harika. Eh chɛɣu n yɛla ka a naan kuli. Chɛɣu n yɛla a nyɛ mani ni. Zaŋ chaŋ zuŋɔ dali mani ni bo nadira. Nyam ʒirilana. Ʒirilana nya pɔŋɔ ka pɔŋɔ ka a yɛn naan yɛn bo o nyama. Ʒirilana a chɛ maa chɛm naa ʒiri kpɛm kulima. Kulima chɛma kulima. Pɔŋ ka a laɣiru. Ya ni bu. Ɛ ka m bo m paɣa ka m min o yɛn jiili ti yuŋ Ya zaŋ chaŋ zuŋɔ dali yee ti m bo. Nyama a yi bi niŋ nimmohi m bo paɣa, naa zuɣu a ni jɛrigi a ni bahi yoli. Kai ka pa biŋkɔbigu zuɣu ŋun yɛn saɣi kpe paɣa lan sani saha ŋɔ. Ɛhɛ dakoli ŋun na ʒini mali yɛm. A saŋa yɛla chɛma, nyam jɛrinim. Dini ka n di yɛn ya dimli maa? Chɛla ka dimli a mini ba zaa nyɛ yino, a zonima zaa bi ka yɛm a. Wula? O ni ka yɛm ka ka n ti sirigi n-ʒiya ka tom zaŋ kasɛɛtinima maa na, 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8, 9 and 10, 11 and 12 maa ka tom zaŋ li sɔɣi puli ni ni o yihi na ti zaŋ kpa n-yuli. Hankali puuni m-bala o. Naa. Maana, a mi ni yɛltɔɣa shɛli ka n yɛn yɛli. A mi ni yili ŋɔ lana yɛrila kpamba ayi, o mini o tuzo ŋɔ, Seetan pun bela bɛ sunsuuni. To amaa a mi zuŋɔ Seetan shɛli din niŋ maa, di yila a sani. Domin n yi daa ni kul nyɛ kpɛm ni a yi dali maa, mini man gba n-nyɛ kpɛm ni nyini. Di di tumi ni guli maa kpe n nuu ni bee ka di kpe ŋun kpandaaya doo nuu ni, ka a zaŋ n-niŋ a yi daa nuu ni. Pa din tahi Seetaan maa na. N mi ni Seetan shɛli din pun niŋdi la bɛ mabiligu maa sunsuuni, amaa ŋɔ maa n tahi Seetan maa na. N ku zo a so. Oo, a kamina ni a ti pahi a yidana zuɣu. Man gba ni pahi n yidana zuɣu. A nya lala laɣ shɛli din pa guli maa zuɣu ka bɛ zaŋ maa na, kɔbisi yɔbu n-nyɛ li. Kɔbisi yɔbu maa ka o ti yihila tuun sugi n-yɛrila kpalaŋ kɔbiga n-ti n yidana. O mi di yɛn pirigila liɣiri maa din nyɛ kɔbisi yɔbu maa dɛdɛ, pirigi dɛdɛ n-ti o. Dama nyama, Ti ni be yili ŋɔ, a tamdila a duɣubila ka n gba tamdi n duɣubila. N niŋ a tan yili n-kuli m-bo ka n gba niŋ n tan yili n-kuli m-bo. Ka bɔ zuɣu? A bi nya a yɛli ka lari kuri maa. Ka bɔ zuɣu? Yaa bi nya a yɛli ka lari kuri maa. Ayi, Tiŋ maŋ biɛri shɛli a zaŋ be dundɔŋ ŋɔ ni maa, man ku deeli o. Ŋuna a yi dani maa, bia n-nyɛ o ni ŋuna. Ka bɛ zaŋ ti na ka o yuhi ni o pirigi ni o zaŋ ti o kaman ha o ni niŋ ti o shɛli maa, o ti din bala ka o ti o maa, ka bindirigu zaa ka bia diri pam. Amaa karimba n-yɛtɔɣa pam a tilima karimba maa ka daa nyɛ din wuhiri a yidana maa ni o niŋmi yidana maa yɛn pun n woligi ba ni o niŋmi yidana maa karimba ni maa yidana o ni niŋ ka zaŋ li gbaai ka o nyini n wuhiri o ni o niŋ o karimba ni bee o maa yɛla yaa yihi maa ni yihi maa ni ʒiri ka a ŋmara a wuhiri o la yi kom biɛɣu mi ʒiri ka a ŋmara a wuhiri o la yi kom maa nya di pala n bi miri a taarihi My heart, sweat. Fancy, fancy. Stop beat, go. Ngaso yida ma muamin bali, bizwar fi muamin bali. I feel ma muamin bali, bizwar fi muamin bali. Ay, tima dindala, ay, mamma na ndabala, ay, ago kayandala, ay, iti chama ka daldula. Mini uni nwene yenda, anachu beba, beba, ma dienu befa. Mini uni nwene. A chɛ ka wuntaŋ nyo ma hali. Wula. M malila yɛtɔɣ suma ni n tari. Hagi moto ka tuma fɛ ka n naan yɛli a mi maa yi I feel my mom bali, bizwar fi muamin bali. Ay, tima dindala, ay, mamma na ndabala, ay, ago kayandala, ay, iti chama. M malila shiri ni yina ti bɔha. Wow! La. Ni o chɛ ka n suhu paligi shɛm. Zuɣu bɔbu dabisili. Tɔ, di ŋuna, ni kuli ni yɛlim ma. A yɛli naa ka a chɛ ka m ba ka m zaŋ a chaŋ ti m baaba. Naawuni, din tu ni ti niŋ binshɛɣu m-bala. A niŋ shɛli. Di chɛ ka binshɛɣu muɣisi a ŋɔ. Ka o gba kari ŋmanila disease di ŋmanila a labila nyaŋ bɛ bee ni daa na bi yɛli ti ya laa fiila maa. Mami, tim zani maa ka bi varita maa tɛha maya maa so di chɛmi ka n labiri nyaaŋa. I am so clean. Maka tura. Kamna kamna kamna. Maka tura. Maka tura. Maka tura. Maka tura. Sheje yongo. Abra tu nyama. Eh? Abra tu nyama. Mpamali shilpa. Sheje yore. Kaka ta tamde. Laki yongo bi fa ki ben nda. Ŋun ku ka ti dimdi saɣasi ŋɔ ni tuma mi sheje yuli ŋɔ. Pumpɔŋ ban mali shili pam a ba kpe n-nyɛ ba. Ŋun ku ka ti dimdi saɣasi ma ka o puhi ma maa shee o yɛn tuma mi sheje. Man mini yɛn bala yiŋɔ sheje daa duri wanda na. A yi nimbili yɛn nya n yɛn bun ya mi ka yi naan kpi m-paai Naawuni ka Naawuni baŋ o ni yɛn niŋ ya shɛm. Ya di ŋmanila saa beni mi. Saa, di ŋmanila saa beni mi. O. Saa, saa, di ŋmanila saa yɛn luna. A ni yɛli yɛtɔɣa ku yɛli pam. N yɛlimiya, ya saa beni, saa. To n ŋɔya, eh, saa, saa beni mi, saa. Ŋun ŋɔ yɛn luna. To ka pumpɔŋɔ n di bɔri ni n yɛla dee Abrazaaku bini eh. Maa Abrazaaku n ʒili ti maa. Abrazaaku. A yili ŋɔ Abrazaaku. Ee Abrazaaku. Ee yɛma ŋuni n ʒili ti maa. O bi yɛn ni saami yɛn kana puhi ti. Eh. A daa niŋ bini ŋɔ maa niŋ ti sola. Yan di nefsi la ka yɛli hali ka sapira ti. Yɛli lala. Naawuni tima tiri. Ayi ni wula. Di chaŋ ni bi o n yɛliya. Ya saa maa bɔrila mibu. O saabi o. To n lee yɛlimi ka yɛri ya yaa yili ŋɔ Abrazaaku. Abrazaaku. Ya ma ŋuni n ʒili ti maa bɛ bi yɛli ni saa mi yɛn kana puhi ti. Mi ti yɛla mi ti yɛla mali zuɣu ka ti ʒini maa. Yari na yɛ maa n di wummi ni mongu. Ayi. Mongu ŋɔ mi paari ni wandi ka ti lurina. Saa maa ka yɛla yoo kuri biɛni. Naawuni yɛltɔɣa m-bala maa. Ba assalamu alaikum gafara. Eh gariya. Na. Na. Yiŋ bɛ wula? Na. Na. Ba man sa ya ni zaŋ sanna ti puya. Eh ŋuni m-bala. To bin bɔri bia shɛm n bɔŋɔ oi ka o yuli zaŋ de kuɣu na ka yi ʒini zaŋ kuɣu zaŋ kpɛna ka yi ʒini a mi gahimbu a daa paai man kpɛri pam a ma gba daa ku nyɛ paɣasaribila ŋɔ maa ka o daa ʒɛya la oi a bɔ fa n gba na ku ʒiya ŋɔ gba nyɛ ŋɔ aba ka nimaani ŋuna ma din chɛ ka n bi wumdi ba n nyɛ bia ŋɔ tiba ŋɔ ni yoogi ka yili din bia n bala n ba dɔhi naa dapali n bala dɔhi naa dɔhi naa ŋɔ sani kula dɔhi naa dɔhi naa saɣanarigu ŋun be mɔɣili maa shee maa n ba dɔhi naa ni yɛri ŋɔ maa dɔhi naa nim maa ba bi galisiya ka a ma o ma yuli o ma yuli n ba abila n ba dɔhi naa ma paai gaŋ ka o mali ŋun ku be de mɔɣili maa shee n ŋɔ maa nuzaa polo ŋɔ malila paɣa gaŋ Naawuni nari yi zuliya maa Naawuni nari Naawuni nari yi zuliya zuliya yoli n bala Abdulrazako a ni ti chaŋ ti kpɛri yɛltɔɣa shɛli din bala Ee kula ka n daa yɛliya. Ban daa do di yɛri lala tihi m-bala maa, bɛ suhuri n-gari taba. A mi mi ni Setan ŋuna di gɔrimi. N daa yɛli ni sokam zaaha yili ŋɔ ni bɛ yiŋ ma yɛmbila bɔri ni ti mini ba yɛla kpe tab ni. Ansarisi maandiba m-bala, ka nyin kuli bi nyaŋ yɛn pii so. Dɔɣi ni a bia ŋɔ ka a ti chaŋ ti piira. Paɣa n-dan bɔŋɔ. Ni ni bɛ yɛn ti suhimi deei ti. A dini ku pii bi chibichi ka tan ti pii bi ŋmaliŋ ŋɔ na. Paɣa ka yi niŋ ku silim silim puuni. Chɛba! Zuŋɔ ki chaŋ. Paɣa n suɣilo ka naa doo. Paɣa n suɣilo. Zuŋɔ ki chaŋ. Mali ni bɔri ni n yɛla yɛtɔɣ shɛli bee ti laɣim mi mi dɔhi naa alizanda dɔhi naa zuɣu ni yi n-chaŋ ti kpe buɣim ni. N zaɣisimi sɔŋ chaŋ ŋun ŋɔ ŋmaligi ŋmaligi chaŋ. Chiba ti ku nyɛ bimaŋli n bia ka chaŋ ti zaŋ a bi ŋmalim ŋmalim ŋɔ na. Abdulrazak Naawuni nara. To ka ni ʒɛri liɣiri maa to o ku gɔhi deeni o di naani maa di naani maa o bi yɛn tima li doo ŋɔ hee cha o ku zaŋ li tiba. Naa ni yihi din gari naa ku chɛ ka yi bi tooni ka ti dola oi alhaji a pali ka alikauli naa ni palli titi dama yaa naan tahimi maka a ni tahi ti maka ni ka daa ti yi ŋɔ luhi ka labi nyɛli titi man kuli n tooi tɔɣisi Yi mi ŋuna. Ayi ti ŋuna yɛtɔɣa bihi n nyɛli n ti jɛmdi n yɛla ni yina chɛ ti kpe yi shɛli n di kuli chɛmi ka yi yina chɛ ti kpe yili palli ni ni ku chɛ ka yi suhu ʒiya n bo ni miya yi shɛli ka di kpe kari fɔŋ ŋɔ. Maka ŋɔ chɛ a suhu ʒiya n je ni yɛli zaa n je ni yɛli zaa n kuli yɛli tahi maka n bɔri ni yi chaŋ ni a kali a nangbani ni yina ka chaŋ lala tatariga. Alhaji, di chɛ ka n kpe duu ti kpi. Aba. Naa n niŋ a barika niŋ. Aba. A mini Nadira yi ʒini ti kuŋ gbuni din lee n-ti mahali. Ami, ami. Naa n chɛ ka yi dɔɣi alibarika bihi. Aba, aba, aba. Ami, ami. N paɣiya, n paɣiya. Eh, eh, Nadira, zalimi soli. Naawuni yu nyini maa a nyɛla bɛ a bi nya ŋmahinli a bi nya dunia ni chi o maa a bi Naawuni ni nam ti n bahina dunia ka yɛli ti yaa o ni nam ti bahina maa ka ni o nammi alijanda ni buɣim Di kpala ninsal ni ka ni n jɛm o ka o ti zaŋ zaŋ niŋ alijanna ni bee ka o zaŋ zaŋ niŋ buɣim ni. Di zuɣu nyin tu ni a piigi din nyɛ alaamba maa. Alaamba maa pam bɔrimi ka mali a tiri maa. O bomi a yɛn be shɛli polo ka sɔhi biɛɣu di sa ti mahi ti a. A yi bini yihira na shɛli polo maa, jahannama ni ka a daa be maa. Ka bɛ yihira na maa di zuɣu wum ti ba ka ti zaa bukaata ka di m-bala. Nyama, a yi saɣi ti bɛ ni bɔri shɛm maa, ka saɣi ti ma, ka niŋ amiliya maa, n ni chɛ ka a wum nyaɣisim shɛli din kpee kani. To wummi tuuli, n ni yɛn taɣila a yuli maa, a yuli maa yɛn pahila yu shɛli di puuni ka a mɔŋ ka a wum nyaɣisim. Yi niŋ amiliya yɛn chɛmi ka bɛ moli li TV station nima, a yuli kpali yɛn booni ya Nadrata Nahim. A wumya? Dama a viɛli pam, Naawuni lariga pam, Naawuni lariga m binshɛɣu kam zaa. Di zuɣu zaŋmi li n-yihi a laamba maa vi ni. A wumya? Zaŋmi li yihi ba vi ni. La alaya. A lu n kumda di pala a mini a nyabu. N laamba n bɔra a mali laɣiri zuɣu ka bɛ zo n dola. Ti man suhu bi gbaaga. Man suhu di bi gbaaga. Man ni kuli ni n bi bɔra man bi bɔra. N biɛbira zaa ku ka man bɔra. Ŋuni ka n bɔra man suhu na ʒini gbaaga. Bɔ n-nyɛ laɣiri? Man ŋuna a ku tooi zaŋ laɣiri n-varisi ma. Ka bi shɛba ban guuri n-doli laɣiri maa ka bana n-nyɛ ma. Man ni kuli ni m biɛbira zaa ka m bɔra ma, m biɛbira zaa ka ba n suhu na ʒini gbaaga dahin shɛli kani. Nadrata Nahim Nadrata Nahim Nadra to mama maa a mama mi ka o laamba a mama mi ka o laamba bi je do maa laamba je di zuɣu wahala ka a diri maa jimla a wahala maa yɛli ka kana n ti gbaai nyaɣisim. Mani n bɔri n wahala di zuɣu n chɛ ka n diri mani n bɔri n wahala. Mbeera saaku n suni salima n suni ŋmariga ai kai dabban nyɛ n daliri. Bɛ naan mali ma tiri m Biabirazaɣu, bɛ naan ku mali ma n-tira. Domi shɛli a mali laɣiri zuɣu ka bɛ mali ma n-tira. M Biabirazaɣu ka o ka laɣiri, di zuɣu ka bɛ fari ma m Biabirazaɣu sani m-mali ma tira. Ka chɛ ti. Naawuni naan tooi yuli a ni chɛ ti la zuɣu ka zaŋ bɔŋɔ m-pahi dama a bɔna ŋɔ. A je pahibu, a je pahibu. Bia ŋɔ maa m biɛli ka o viɛla ka Naawuni mi chɛ ka m baŋ o. Bee laamba bi lan bɔhiri daliri doo ŋɔ maa o daliri paɣa ŋɔ maa o daliri. O chaŋ doli laɣ kara ni, a mi wula m-bala? Nadira, yaa yi chaŋ kuligu ni a ti gbaai zahim, yin kpaŋ maŋ ka a gbaai salim m-bi ka a ti gbaai dagaɣu kaman a ni gbaai dagaɣu so ʒiya n sani ka o yɛn kuhi a. Di bi nya ma ŋuna, kaman fiila ka a mali tiri ma. Masa, n yɛn yɛla mi tɔɣ shɛli. A nya bihi bia ŋɔ maa Nadira, o laamba yi yɛn doli o daliri, nyɛ ŋuna a yuuni a ku lahi yi. Laamba maa shɛba bɛ bi lahi doli daliri, bɛ kpalim dolila laɣiri million dollars ka bɛ kpalim ba. So bi lan bɔri o bia ni ŋun ka o su gbai, ŋun ka o su gbai. Naɣila million dollar, ban mali million dollar. N chɛ niŋ ka yi ŋɔ pa zooya, yurilim ni kani ka bi niŋ amiliya. Di be yuugi ka bi yiira, di zuɣu m bɔrila bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, n suhu gbaala bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, bia yɛri bia yɛri bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, n suhu gbaala bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, bia yɛri bia yɛri bia yɛri gbani. Ŋun ni tooi feesi o lamba ka yɛli ba ni mani ka o suhu gaa. Bi so ŋun ni tooi feesi o lamba ka yɛli ba ni mani ka o suhu gaa. M bɔrila bia yɛri gbani, n suhu gbaala bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, bia yɛri bia yɛri bia yɛri gbani. N chɛ ŋun lan bi tooi pressure bɛla, ka o kana ti yɛli ma ni m min o chɛla. Ŋun lan bi tooi pressure bɛla, ka o kana ti yɛli ma ni m min o chɛla. An ku zaya ni mani ŋɔ maa zaya ni mani, bee zaŋ dɔɣu zaa zuɣu zaya ni mani, bee fabiliri niŋda zaya ni mani, hali bi ti kumdi niŋda zaya ni mani, ni baabi dimdi o bee paari kɔbili bee wali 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 bee tinche, bee je suli niŋa bee tinche, asadachi bin zaɣisila bee tinde, ti yurilim ŋɔ bin sabila nim kunduni, an ka ti tuɣi di pala ti birigimi, niŋ ka yi ŋɔ pa zooya, yurilim ni kani ka bi niŋ amiliya, di bee yuugi ka bi yiira, di zuɣu m bɔrila. M bɔrila bia yɛri gbani, n suhu gbaala bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, bia yɛri bia yɛri bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, n suhu gbaala bia yɛri gbani. M bɔrila bia yɛri gbani, bia yɛri bia yɛri bia yɛri gbani. An koli daa bi so la na zaŋ o ti bundan la n jɛmda. An jɛm daa bi so la na zaŋ o ti bundan ma. Di tam a bidibigu ŋun be yiŋ la, o gba ni chaŋ biŋkaar o kuli dama kobo, kobo di ka kpalaŋ ni mari niŋ la one one drop. One one drop. Hey, Stone B, go! One one drop. Bɔrila ŋun yɛn nyɛ love soldier, a yi niŋ ka o gbaaga. Ŋun ku saka, ka bɔrili fama, a yɛn ŋa ʒiri bama. Ŋun zonim yɛlo yɛlo je, ni dindee yi pala mani bɛ yɛ ŋun je. Noo mini doo so ku tooi kpe, ŋan mini konko ni tooi be. O bi wumdi bi yɛliya ni yɛli shɛli din ko gali. O bi wumdi bi yɛliya man ni ku yɛli shɛli din ko gali. Ŋun ni tooi va, ŋun ni tooi, ŋun ni tooi va vali yurilim zuɣu. alaikum. Wa alaikum salam, bani m-bala? Bismillah, gariya. Marhabi. Antire. Na, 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 na. Ka yɛn bi wɛ. Gafara. Zini ya kpe. Ka alaafee ka yi ti ŋme n-kpɛma na wuntaŋ zuɣusaa shɛli n-kpɛma ŋɔ? M balima, alaafee. Alaafee ka ti kpe a maa na. Yɛtɔɣ shɛli m-muɣisi ti pam ka ti zona ni ti ti paagi a. M pa shɛli ti yi zona nti paagi a yɛtɔɣa maa din nyɛ dooshee. M malila bipuɣimbil so ka m min o suhu yu tab pam, ka di ʒiya ni dee ti bo taba, ka n daa zaŋ o chaŋ ti puhi m ba, ka m ba yɛli ni o nimbila bi nyari m min o suhu yu tab pam. Ka n di zaŋ yi kpɛrilan ŋɔ maa pahi maŋ zuɣu yi ti kana paagi a yaa, ka a chaŋ ti paagi m ba. Dama nyin yɛri m ba ka o wumda. Pa shɛli yin ni yɛl o, ma o wum. Di zuɣu ka ti ku kana ŋɔ. Ai, din nyɛla ŋun ŋɔ amaa ŋɔri ŋun ŋɔ a zuɣusuŋ yɛtɔɣa m-bala. Iin, a ba ŋun ŋuna m-pala ŋun yɛn yɛl o yɛtɔɣa ka o zaɣisi. Iin, amaa ni lee ku bɔri ni m baŋ shɛm nyɛmi, bia maa musulimi n-nyɛ o. M bala maa, Ti ni bɔŋɔ ni saɣi lan kpe ŋun pa musulimi yɛla. A Di nyɛla ŋun ŋmaai yɛtɔɣa muɣisirili shɛli kani maa mi a ba ŋun ŋmaai n-yɛr o yɛtɔɣa ka o wumdi pam ni chaŋ ti nyu o, o ni wum. M balima, din mi lan muɣisi ti pam maa nyami ti ni ʒe zaamani shɛli ŋɔ maa, bɛ bi lan gbaahiri paɣa tiri doo. Di nyɛla doo maa mini paɣa maa suhu yi gbaai taba. N yi kpɛrila m mi suhu gbaai bia maa pam. Di zuɣu o ba ni ma ni yɛli di muɣisi ti zaaha pam. Ai, man din ka n yɛli maa, ye chɛya ka yi suhu ʒiya, di ka taɣili ni chaŋ ti nya o yino. Ŋɔri ŋɔ ai, zuɣusuŋ yɛtɔɣa m-bala, di zaŋya muɣisi maa kuli ya. Di zuɣu kuli ya, ni ka a ti nya o yaa, to pɔn ya yiŋ na. Ni ku ʒiya ŋɔ ni chaŋ ti nya o. Ŋɔri zuɣu suŋ zaɣ titali m-bɔŋɔ. Ti yi lee ku jɛya m-be sambani ni mali taba maa, amaa din nyɛ ŋɔ ŋɔ ŋuna zuɣu suŋ yɛltɔɣa m-bala ni chaŋ ti nyu ba. Karako, a nya a ni kpɛna ti yɛ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa, yɛlimaŋli n-kari lahibali. M paɣa ŋɔ o ba maa n-daa je guli yaha ni ayi zɔŋ ni ka ti sa chaŋ dee o puhibu. Di zuɣu man gba sa kulimina ka Ashetu yɛli ma ŋun Abra Zaku ni zaŋ bia maa na ka o ba ti niŋ niŋdi shɛli. N-to a mi ni kuli kpe di puuni kana ŋɔ maa di malim maa dama a ni kuli paɣa ma ŋɔ maa ŋun ka a paɣa maa bee ka ka la di zuɣu o ni wum o kara ni zaŋ zinli ti o yaa maŋmaŋ kpɛri ni. To Alhaji Dandawa, di niŋ ma nyaɣisim pam ka chɛ ni ku paagi a ŋɔ maa. Di ŋun ka m paai maa, di zuɣu n kana yaa m-bɔri ni a yɛl o ni ka luɣ shɛli polo lahi lɔri yomayomo ŋɔ puuni ni bɛ yɛliya a ni yɛn yu nira Nyin kpaŋ maa maŋ ka a yu o Naawuni zuɣu. A nyɛ bɛ o. A mi lee je nira, nyin jem o Naawuni zuɣu. A nyɛ. Ɛhɛn, ni din daa niŋ maa, Shiitɔani m-bala. Di zuɣu o zaŋ bahi. Di zuɣu o kpaŋ o maŋ ka o yiri yɛli. Tɔ! M ma ŋun gba dee o kuli tamdi yɛltɔɣa zuɣu, m ma yɛltɔɣa kura nyɛla, zuŋɔ yɛltɔɣa bala, a chɛ to. Afa kara ka o baani, n sa pahi o la suɣulo pahi. A nyɛ bɛ o. Di zuɣu naa mi nti chɛ ka o kana yɛla ka a gba wum maa, yinim nyɛ a fanima, ka a ni sɔŋ ma la. Di zuɣu Alhaji Dandawa o bi kana. N ku yo yɛn a maŋmaŋ kpɛra na o. To, n ti yo lahabali ni n kana. Ŋun dee ni kuli ka ŋɔ na, din nyɛ dooshee domin musulim mini o musulim kpee kuli zabira, yin kuli zabi shɛli maa chi zaŋ bahi. Ka bɛ yɛli ti naam naa musulim kpee n-zaŋ daba ata ka bɛ tɔɣisi ka jiŋli. Ka a ti kuri ŋɔ hali ka lala bihi maa ti dee bɔri taba ka a kariti li ka di a bi zaa kuma ŋun bala. O yimi. Lala bɛ o a gba yɛrila a yidana. Yɛltɔɣa n kan ka No o zaŋ bahi a. Gbandi a doo Ni shintaŋ daa bala. Di soli a mi ti kpurili mi bala. Din niŋ ŋɔ maa ka bɛ ti yɛn bo taba ŋɔ a lan teeri li aliheri ka a yɛn karila maa n ŋma ʒili. bɔra fiisi ni di ʒini ŋɔ maa wai ka niri yɛn yɛli ma o suhu ni bɔri shɛli n pala ŋun yɛn wum lala bini maa nyam ti ŋmaŋ a kpɛ nyɛma lɛm kara ko a niriba ka kana maa naa kana yiŋa ka bi paɣaba bɛ o a ni kana yɛltɔɣa shɛli zuɣu maa n ku wumli naa kana na ti ma ni n pa n zuɣu ka Abdulrazaku mini di dɔɣi naa bia maa ka bi kpa taba bɛ o. Ni mali heri yɛltɔɣa n bala. Lɛma kara ko a nyirika a nyirika ka man ŋɔ pahi suɣulo ka n da pali bo dɔɣi naa bia ŋɔ ni din zuɣu teema a daa ti kana yiŋa n ti yɛli ma wula ka a daa yɛli ma ka ti ka ti bɔri ni a yɛli ma ni n pahi n suɣulo ka bi bo taba. Bɛ daa niŋla yɛtɔɣa yoli ka n yɛli yɛmaŋ kara ka o ma n-ku beni ka lala yɛtɔɣa yoya maa niŋda ka n ku chɛ ka a wum li. Dini n-nyɛ ni daa ka a ti yɛl a lala maa. Ɛɛn, yɛlimaŋli mi ka n daa yɛl a maa, ka ʒiri ka n daa ŋma. Man je ʒiri m biɛhigu ni. Ɛɛn. To a nya o min o, m bi bɔr o min o. N ni ku yɛli ni jɛma n-je a yi nya man kpandaaya doo, n ku tuhi nini tɔri n zuɣu tiŋ ka lɛli li. M pala ŋun yɛn saɣi ka bɛ niriba ayi maa ka bɛ bo taba. N yi ku yɛli ni ee, m bɛn yɛli ni ʒiɛti. Tan shɛli kam ka yɛn yɛli ni ʒiɛti, m bi bɔra. Dinzuɣu a daa fahili ŋɔ maa naai ni mansili ŋɔ maa di timsi pam. Nyin dee bɔri ni a nya filiŋ zaŋ kana m polo, tɔ nyin bɔri nyin kpɛm lala yɛtɔɣ shɛli ni a yɛn kpe ŋɔ maa. M bi bɔri li zuŋɔ, m bi bɔri li biɛɣuni. Bɛ ni yɛn niŋ maa, eh, Anabi Muhammad maŋmaŋa, eh, o yɛlimi ni, eh, eh, amiliya din niŋ talahi pam ni ti niŋ li ni a nyɛ doo ka niŋ amiliya, eh, a daadiini pirigili di pahim maa. Tɔ Anabi Muhammad maŋmaŋ yɛliya. Naa niŋmi amiliya so a mini a niriba zaaha ni bɔra. M bi bɔr o min o. Ŋun ka ti yaa ya maa ka ti a ni daŋ kanna maa, a bi mi ni zuɣu alaaba. Alaaba din zuɣu wula? Man ŋɔ alaaba daa bɔŋɔ vuri kaman yi yahili yiɣisi din pa gum ŋmani, man bi yiɣisira o. Wai! To bɔhima a bi nya din chɛ ka ti yiŋ maa chɛhi ʒiɛya maa? Yi yahili n-chɛhi li zali maa. Di ni yiŋa bɛ bi zaŋdi ʒini n-kpɛri ma nimaani. A yi a jɛm ni fiba jɛma kpɛm ŋɔ hal ka a wum di zuɣu a bɔri a jilima nyin ba maa maŋa n-je o min o zuŋɔ n-je o min o biɛɣu ni. A yi pa ti lahi buɣisi li lima kara ka o ni fiba jɛm kpɛm ŋɔ hal ka a dahin ka miligi. Nadira, amaa biɛrim daa niŋgbuna ni, di ni kalinsi nyaaŋa yi ni ti ku a ba ni saɣim. Abdulrazak ko nyɛ doo yiŋ Abdulrazak o ko nyɛ doo yiŋ Nadira ka nyin kuli ʒɛya ŋɔ ka ku tooi di a maŋ niŋ Abdulrazak ka o zo n-dola nyini n-ti kpiri Abdulrazak zuɣu ka nyini o bala mi ni ŋun je bumbɔni n-ti niŋ di zabili daa niŋ ya zuɣu lala zabili ŋɔ ka zabili n-daa lan nyɛli gba ka ŋun na gbubili hali zaŋ ti taai ni zuŋɔ doo ŋɔ so yɛn nyɛ o Nadira, ka nyin ti kpiri a ba zaa ku zuɣu. To yim o yɛla ni ka o kɔŋko n-nyɛ doo, a ba ni pun malila zaashee yɛn zaŋ a zali. A ba, o pun yɛn zaŋ a mi zali zaashee. Alahiʒi Nuhu nyama, ŋuni n-nyɛ karachi, ŋuni n-chaŋ Maka, ŋuni m-mali liɣiri, ŋuni m-mali loorinima, ka bɔ zuɣu ka problem? A ni ʒe ŋɔ yi paagi o yiŋa n-gba ti yɛn chɛri ingredients ŋɔ gabi taba n-niŋ jalaafatu ŋɔ ka di woliwoli doya ka o zaŋ fork and knife n-tim din ni wuɣi li o ku baŋ ni paɣa n-kpahi chɛrigi maa ka a ti zaŋ a maŋ chaŋ ni a ti labi ka bɛ yaa ni a zali luɣ yini ka a naa ku zali luɣ yini bɔhimi a ba bɔhimi a ba dɔhi naa o ni tɔɣisi a ni yɛtɔɣa man paɣisarilim ni man di maŋa Man ti baŋ kɔŋko zuɣu ka a bari a kɔŋ ʒini ka kpuɣi ma kuli o yiŋa. Bɔhibu, Man chandi ni n yɛlli kam ka a bari a nya ka kɔŋ ʒini ka kpuɣi ma kuli o yiŋa ka yi ti ku tooi di a maŋ niŋ duu. O takahi yɛtɔɣa m-bala. Ti ni kalinsi nyaaŋa yi ni ti kuri a ba di saɣim a. Di zuɣu yihi maa ni di lan ʒiya ka o yɛla be a suhu ni. Dobo n-nyɛ o, dobo n-nyɛ o. Kpe ŋɔ maa ka yi ni labi yi maŋsi ka dabba diri bɛ maŋ niŋdi ya maa. Kaasa! Na wala? Ma, ka daa bɔri ni a yi ni fara la ku tooi kpuɣi paɣa viɛlli. To n je a yɛri do so maa, n suhu bi gbaag o, m biɛbira daa ku ka n bɔra. N suhu bi gbaag o. Nadira, nyini, a ku saɣi ti o. Ni ku yɛn ŋun ka n bɔri maa, ŋuni ka n bɔra. Nadira. M biɛbira zaa ku ka n bɔra, n suhu bi gbaag a ni yɛri do so maa.